La Somme théologique de saint Thomas d'Aquin, première partie, traité sur les anges, question 60, article 5. Les anges aiment-ils d'amour naturel Dieu plus qu'eux-mêmes ? Les préceptes de la loi positive sont fondés sur la loi naturelle. Or, la loi positive commande d'aimer Dieu plus que soi-même. Donc ce précepte est fondé sur la loi naturelle. Donc les anges aiment d'amour naturel Dieu plus qu'eux-mêmes. Résumé. Puisque Dieu est le bien universel, les anges l'aiment plus qu'eux-mêmes d'amour naturel, mais non d'amour de concupiscence. Corps de l'article. Quelques auteurs disent « L'ange aime Dieu plus que lui-même de deux manières, d'amour de concupiscence, parce qu'il désire plus d'obtenir les biens divins que les biens propres à son être, puis d'amour d'amitié, parce qu'il veut plus de bien à Dieu qu'à lui-même, car il veut que Dieu soit Dieu, tandis qu'il ne veut être pour lui que créature. Mais il s'aime plus lui-même que Dieu d'amour naturel pur et simple, sans qualificatif, parce qu'il s'aime plus fortement, avec plus de puissance, plus d'intensité. Cette opinion n'est pas dans le vrai. Il suffit pour s'en convaincre de considérer la tendance des choses, car les inclinations naturelles dans les substances privées de raison nous révèlent les inclinations naturelles dans les substances intellectuelles. Or tout penche dans la nature plus vers ce dont son être dépend que vers soi-même, et ce penchant naturel se manifeste dans ce qui se fait ordinairement, parce que chaque chose agit, dit le philosophe, d'après ses propriétés natives. Nous voyons la partie s'exposer naturellement pour la conservation du tout. Ainsi la main s'expose au coup spontanément, comme d'instinct, pour préserver le corps. Et comme la raison imite la nature, ce phénomène s'observe dans l'ordre politique, car le bon citoyen ne craint point d'affronter la mort pour sauver la patrie. Et si l'homme formait une partie naturelle de l'État, ce dévouement lui serait nécessairement imposé par la nature. Puis donc que Dieu est le bien universel dont participent l'ange et l'homme, car toute créature dépend de Dieu dans son être, il s'ensuit que l'homme et l'ange aiment d'amour naturel Dieu plus qu'eux-mêmes. Si vous disiez le contraire, vous seriez forcé de soutenir que l'amour naturel est contre l'ordre et que la charité le détruit au lieu de le perfectionner. Première objection. L'amour naturel repose, comme nous l'avons dit, sur l'unité de nature. Or, la nature divine est éloignée de la nature angélique par une distance infinie. Donc les anges aiment d'amour naturel Dieu moins qu'eux-mêmes. Je dis plus, moins que les autres anges. Réponse. Quand un être est indépendant d'un autre être, et c'est là l'hypothèse de l'objection, quand il ne trouve point en lui la raison de ce qu'il est, il s'aime plus que cet être, parce qu'il est plus un avec soi qu'avec lui. Mais quand il trouve dans un autre être toute la raison de son existence et de sa bonté, il l'aime naturellement plus que soi, parce que la partie se sacrifie pour le tout, parce que l'individu préfère le bien de son espèce à son bien particulier. Or Dieu est non seulement le bien d'une espèce d'être, mais le bien universel de tous les êtres. Tous les êtres aiment donc naturellement, chacun à sa manière, Dieu plus qu'eux-mêmes. Deuxième objection. On aime davantage, selon l'axiome, ce pourquoi l'on aime. Or, on aime d'amour naturel les autres pour soi, car chaque être aime les choses en tant qu'il en retire du bien. Donc les anges n'aiment pas d'amour naturel Dieu plus qu'eux-mêmes. Réponse. Dans cette phrase, l'ange aime Dieu en tant qu'il en reçoit du bien, la locution adverbiale entend met la cause de l'amour dans l'objet aimé ou dans le sujet aimant. Si dans l'objet aimé, la proposition est fausse, car l'ange n'aime pas Dieu pour son propre bien, mais pour Dieu même. Si dans le sujet aimant, l'énonciation est vraie, car l'ange n'aurait pas l'inclination naturelle d'aimer Dieu s'il n'en dépendait comme du souverain bien.
Troisième objection. La nature est penchée vers elle-même, car nous voyons tous les êtres agir naturellement pour leur conservation. Or la nature ne serait point penchée vers elle-même si elle inclinait davantage vers les autres êtres. Donc les anges n'aiment pas naturellement Dieu plus qu'eux-mêmes. Réponse. La nature est penchée vers elle-même et dans ce qu'elle a de propre, et plus encore dans ce qu'elle a de commun, car les êtres tendent à conserver non seulement leur individualité, mais leur espèce. Combien donc plus n'ont-ils pas d'inclination naturelle vers le bien universel? Quatrième objection. La charité seule fait aimer Dieu plus que soi-même. Or les anges n'ont pas naturellement la charité, mais elle est répandue dans leur cœur, ainsi que le dit l'évêque d'Hippone par le Saint-Esprit. Donc les anges n'aiment pas naturellement Dieu plus qu'eux-mêmes. Réponse. Dieu est aimé d'amour naturel comme le bien suprême, d'où dépend tout bien naturel. Puis il est aimé d'amour de charité comme le bien qui donne à tous la béatitude surnaturelle. Cinquième objection. L'amour naturel subsiste aussi longtemps que la nature. Or l'amour qui fait aimer Dieu plus que soi-même s'éteint dans l'ange ou dans l'homme prévaricateur. Car saint Augustin dit encore, dans la Cité de Dieu, livre 14, paragraphe 28, « Deux amours ont bâti deux cités, l'amour de soi jusqu'au mépris de Dieu a bâti la cité de la terre, et l'amour de Dieu jusqu'au mépris de soi la cité de Dieu. » Donc l'amour qui fait aimer Dieu plus que soi-même n'est pas naturel. Réponse. Puisque le bien universel et la substance infinie sont une seule et même chose, ceux qui voient l'essence de Dieu le connaissent comme le bien universel. Et vu que tous les êtres aiment naturellement le bien universel, on ne peut voir l'essence de Dieu sans l'aimer. Mais ceux qui ne voient pas son essence adorable le connaissent par des effets particuliers, qui peuvent contrarier leur volonté. Dans ce cas, on dit qu'ils le haïssent, quoique tous les êtres l'aiment naturellement comme le souverain bien plus qu'eux-mêmes.